Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua txhua tus yom. Ua ntej tshaj plaws no thov hais lo lus ua tsaug rau cov phooj ywg uas nej tau sau noj sau ntawv thiab nej tau thov kom kuv qhia txog cov paum kaim mas peb yuav los ua lub teb chaws yom, los yog tias ua lub nroog rau peb cov kab tus no na, thiab peb yuav render coj los ua nam tso rau saum YouTube los yog Facebook ntawd na. Ces hnub no kuv kuj los qhia txog nim no cov program uas peb yuav export li cas los thiaj nkag tau rau icon yom, los yog tias lub teb chaws dab tsi peb thiaj yuav rub los tau no tau. Yog tias nej yuav rub lub nroog los yog tias location tej no na, ces nej tsum tau pais download tau 3D Warehouse na yom. Lub sij hawm no kuv tsis muaj net nyob qhov chaw no nws tsis muaj wifi ces kuv pawj tsis tau mus rub rau nej na, ces thov txim, nej zam lub txim ntau ntau na. Ces kuv tsuas neb nam rau nej tias nej mus download tau 3D Warehouse nyob rau tom Google yom. Ho tsis tas li ntawd yog tias koj muaj 3D Max tej no koj muaj peev xwm mus tsim lub teb chaws ntawd nyob rau hauv 3D Max koj mam export los rau hauv lub icon no sib sib xwb yom. Tab sis mas qhov ntej plaws nej yuav export los nkag lub icon no tau nws muaj lub no na, xws li nws yog lub ntawm no, nws yog icon 3D Exchange no, ces nej yuav tsum tau export los phaj lub no nws thiaj los rau saum lub icon no tau. Tab mas tsis ua cas yom, kuv twb muaj ntawm no kuv mam li neb nam nej nkag mus yeej tau na. Yam no yog tias peb yuav export qhov no nws mus kho rau tom lub 3D Exchange no, ces peb cia li tiv qhov no xwb yom. Tiv tus neeg ces cia li los tiv qhov Exchange ces nws mus xwb, tos nws khav ntau 100 tso mus rau tom lub 3D Exchange no kuv mam li neb nam rau peb ntxiv rau tod yom. Pawj, peb export los tom no ces nws cia li pawj nws auto xwb nws tsis tau pawj li yom. Nws muaj cov menu no zoo nkaus li tom icon thiab tsis txawv, nws yog tib lub xwb los yog, tab sis lub no lub uas tua xuaj nws rub txhua yam los phaj lub no, ces koj mam li muab nws save los nkag mus rau tom icon tod xwb. Yog tsis muaj lub no mas nws haj yam hnyav na, tab sis txhua lub yog tias lub icon 5 nqis rau hauv ces nws yeej muaj los nrog lub icon lawm, tab sis yog lub 6 nce mus ces nej tsum tau mus tiv tab lub no nrog rau lub icon na, mas nej thiaj li siv ua hauj lwm tau ua ke. Tos nws khiav ib pliag kom nto tso yom, qhov no nws tseem lam lub tus neeg pem tas tsis tau tiav na. Qhov no yom, mas kuv los neb nam peb render qhov no ntej tso. Hais tias peb yuav render ib daim video no yog yuav ua siv li cas yom. Nws muaj txoj xib no rau qhov no, nws muaj tag nrho yog 30 vib, tab sis peb muab lub no txav los yom, peb muab no txav, render ib video no nws toob kas li 10 vib xwb, ces muab peb tos na qhov no, nej yuav render na, ces nej tso qhov no, peb tias kuv tso no khiav, kuv tso qhov no, kuv ua qhov no li 10 vib xwb yom, nws txog nres nres lawm, ces render phaj no ntej tag ces koj mam li mus tso tauj vas tom no, rau qhov no, rau qhov no, muab qhov no txav los ces ua peb tos rau koj render. Ces thaum tag cov video koj toob kas lauj ces nws laib peb vas ces koj yuav tsum tau mus txav rau qhov tshiab, ces rov qab render dua no na. Ces qhov uas peb yuav los muab nws export kom tawm los ua video rau peb saib yom, ces ib pliag kuv mam los neb nam ntxiv, tab sis peb mus lub no nws, lub tom no nws tawm yom, nws render nws twb xa lawm no, ces peb mus neb nam txog qhov no ntej tso. Ib pliag ua qhov no tiav peb mam rov qab mus render video tom kom tawm los rau ntawm no cov desktop yom. Qhov no mas nej yeej paub tias nws muaj cov qhov tauj rau cov tes taw taw nws thiaj li mus kev tau na. Ua ntej tshaj plaws yog tias koj mus rub ib tug neeg tom 3D Warehouse los nws tsis tau muaj cov qhov tes taw los yog tej dab tej no qhov muag tej no yom, koj yuav tsum tau los phaj lub no xwb xwb na. Lub no nws los ntsuas, nws los ntsuas thiaj tias kuv puas muaj, yog tsis muaj ces koj mam los rau no na. Ces tas pas email ces koj xav muab nws tiv tawm, kuv muab qhov no tiv tawm, nws muaj tej no yom. Ib yam lub kaus mom, lub kaus mom no nws yog cov plug in txhua tus no nws muaj nyob rau nws tus neeg no xwb na, nas los xwb yom. Koj muab piv ces nws pawv, tej khua koj muab piv no yeej pawv thiab yom. Ces koj xav xab ntxiv koj mus xab ntxiv no na, koj nkag qhov Tej no, tej no koj nkag cov kham xaj nws muaj qhov xeeb tes xeeb taw ntxiv rau tus neeg no kom nws zoo nkauj tshaj no na, lawv ua kom nws dub dub vom tuaj thiab txwv no, ua tau tag nrho. Ces koj hais tias tom 3D Max no nws los li cas yom, nws los rau phab no na ces koj mam rub mus tod yom. Tab sis koj lub file koj yuav xev los li cas thiaj nkag no tau. Koj lub file yom nyob rau tom SketchUp los yog 3D Max los yog Revit tej no yom, es peb yuav xev kom nws nkag lub no yog ua li cas na yom. Ces kuv coj peb mus saib qhov no yom. Kuv twb xev tau rau qhov no lawm tab sis mas hnub no sab heev kuv tsis tau pawj os, tsis SketchUp los qhia rau peb yom, ces yuav rub li cas los na. Ces lub file zoo yam no yom, peb xev tawm los nws tsuas yog lub nam xab kus nws tsuas yog FBX los yog tias FBM tau tag nrho, tab sis nws txhob yog uas dab tsi ne, JPEG los yog tias lwm lwm yam yom, nws yuav siv tsis tau nyob rau lub ob lub program na. Yog peb xev dab los li no ces qhov no yog kuv xev lub tsev lub model tsev yom, coj mus tso rau tom cov koj tus na. Tab sis kuv qhia peb hais tias yog peb xev dab no lawm ces peb tuav no rub xwb tsis tas nkag mus li yom. Koj yeej tuav no rub ces coj los tso no kiag na. Ces nws yeej tawm los yom, tab sis kuv twb muaj yam no kuv muab piv xwb yom, ces kuv tsis rub lawm rau qhov nws siv sij hawm ntev ib pliag thiab thiaj laib. Mas nej na no peb rov mus tsis tau mus download dua yom, yuav tsum xaiv lub nam xab kus yog FBX no thiaj laib yom. Yog muaj ne los kuv qhia peb mus rub tab sis tsis muaj ne lawm ces nej na nej mus load ne nej yuav tsum load lub nam xab kus FBX no na, mas thiaj coj los siv tau nyob rau icon no. Ces thaum uas peb rub los los qhov no yom, peb rub txhua yam nkag no tag ces peb yuav rub los tom icon na, ces peb mam li nkag rau qhov no no yom, nws muaj ib qho tias nws muaj xws li qhov no yom, nws yog app, lawv tias apply to icon no ces koj tij tim no yeej mus tag nrho tus neeg mus rau tod lawm. Yog lub model los ib yam nkaus, koj cia li tim qhov lawm no ces nws yeej mus rau tom icon lawm na. Ho yog tias location los ib yam nkaus, xab le rau ces tim tim mus xwb. Mas thaum mus rau tom no ces koj mam coj mus tso ces mam rub cov nroog no los rau yom, lawv tias cov roob coj los txawb ces mam li ntes nrawj li no xwb. Ces peb uas nim no mus qhia txog qhov uas pem tas kuv qhia uas kuv cia li mus uas tom lub 3D no ntej lawm yom, ces tshuav qhov peb yuav mus render no. Ces koj twb paub tias au vaj pes tsawg vaj no yom, los 3 vaj li pas tas ces koj au vaj no ntej, ces koj mus tiv qhov file no los tau na, qhov file no koj tiv, nws muaj qhov los lwaj export no ces yog render no yom. Ho koj tsis los qhov no los koj los qhov tias render no tau, render ces koj los tiv qhov tias render video no, nws muaj qhov video no yom. Ces peb cia li pais export no ces los xwb, ces laib daim video rau peb saib xwb. Koj los lwaj file tso rau qhov twg yom. Nim no lawv yeej tab qhaj rau yus tas thiab, ces yim no ces yog siab kawg nkaus na. Li ntawd xwb yom, muaj sij hawm no peb mam li saib rau daim clip tuaj mus rau yav tom ntej no. Kuv tsuas yuav qhia no ntau daim na, txog ob lub program no tias yuav ua cas thiaj tau koj tus no saib yom, kuv mam li qhia peb mus txua cov khaub ncaws kom zoo yam li Hmoob cov no tias lwm haiv neeg cov koj toob kas koj mus download los rau koj kho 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 ces laib xwb. Yog peb xav ua ib co tshiab tshiab los yeej tau ib yam nkaus na, nej tiv tas kuv, kuv mam li qhia kom zoo nyob rau peb yav tom ntej no mus na. Thaum kawg no thov tsaug ntau rau txhua leej txhua tus uas nej tau muab nej sij hawm los nrog kuv koom saib cov video no thiab yom.